Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, zoo siab rov qab los ntsib nej dua nyob rau ib qho clip video ntxiv thiab. Ib tsoom kwv los yog tsoom muam, tsoom kwv yau, tsoom muam yau sawv daws, nyob rau kuv qhov clip video no kuv los ua tshwj xeeb zias rau peb cov uas kwv cov muam los yog cov uas tseem yau tseem tab tom nyob rau lub neej kawm ntaub kawm ntawv lossis lub neej uas nyuam qhuav pib txoj kev ua neej. Es kuv muab qhov clip video no ua tshwj xeeb zias rau nej sawv daws. Tej zaum kuj yuav raug me ntsis rau cov laus thiab, tiam sis kuv ntseeg tias qhov kuv yuav tham no yog ib qho uas nws zoo thiab ntxim yuav muaj nuj nqis rau nej cov uas tseem yau. Ib tsoom kwv los yog tsoom nkauj tsoom muam sawv daws, thaum kuv tseem yau kuv yog ib tug me nyuam Hmoob toj siab, me nyuam Hmoob uas txom txom nyem kawg nkaus li. Muaj qee xyoo, thaum ntawd peb tseem yau niam thiab txiv lawv twb khwv ua tau cov mov nplej los tsis txaus peb noj thawm xyoo, peb tseem tau noj mov kuam ib ntus ib ntus mam rov qab tau mov noj. Vim yus niam yus txiv los tseem yau, yus niam yus txiv los yeej nyob toj siab ces tsis muaj kev kawm paub dab tsi, txom nyem. Peb los muaj ob peb tug kwv tij ob peb tug muam, ces sawv daws puav leej tseem me yau tag nrho, pab tsis tau niam pab tsis tau txiv. Nco tau hais tias peb txom nyem kawg nkaus li. Tiam sis muaj ib qho uas ua rau kuv tuaj lub zog heev los mus txhim kho kuv tus kheej, mas yog qhov kuv yuav muab tham ua kev kawm rau nej cov yau sawv daws mloog tom ntej no. Txij li kuv txawj mus kawm ntawv, hnov tau tias yus nyiam kawm ntaub kawm ntawv heev li. Yus niam yus txiv los lawv yeej txom nyem, ces lawv yeej nthe cem tas zog tas zog kom yus kawm ntaub kawm ntawv, es kom ib hnub yus txhob txom nyem li lawv lub neej. Txij li kuv pib kawm ntawv tag nrho qib mas thaj nyuj tub los yog hoob xya hoob yim ntawd, ces kuv tau tuaj mus kawm rau hoob cuaj hoob kaum uas yog nyob rau hauv nroog me ntsis. Lub sij hawm ntawd tau tuaj mus ntsib ib tug xib fwb uas yog xib fwb txawj qhia lus Amelikas. Thiab nyob rau lub sij hawm ntawd mas cov neeg txawj lus Amelikas no tseem tsawg tsawg nyob rau peb sab Xeev Khuam pem no. Cov xib fwb qhia ntawv tsuas muaj li plaub tsib leeg cov nrov nrov uas lawv txawj lus Amelikas es lawv qhia qhov twg los peb cov me nyuam Hmoob ib tsoog ib tsoog mus kawm. Muaj ib tug xib fwb, nws tsis yog qhia ntawv rau peb xwb, tab sis nws tseem qhia txog txoj kev coj ntawm cov neeg Amelikas, cov neeg tawv dawb, lawv coj li cas, lawv khwv li cas, ua cas lawv lub neej ho zoo dua peb cov neeg tawv daj lossis peb cov me nyuam Hmoob toj siab. Ib qho uas kuv khaws tau nkaus los ntawm nws yog nws tus yam ntxwv uas nws ua thiab nws qhia. Nws hais tias nws yeej tsis pub kom nws tus kheej yuav tau so ib chim los yog tau nyob ib pliag li, yog lub sij hawm uas ua hauj lwm, tsis hais nyob tom vaj tom tsev los txog vaj hauv tsev los yog tom chaw ua hauj lwm. Nws yeej nco ntsoov hais tias nws tus kheej yuav tsum busy, yuav tsum nrhiav txhua yam ua kom yog hauj lwm ua, tsis txhob lam tau lam nyob lam zaum dog dig es yuav tsis ua hauj lwm es cia yus lub sij hawm ploj mus dawb dawb. Nws lo lus no thiab nws tus cwj pwm no ua rau dig kiag tau kuv lub siab, thiab kuv khaws cia kiag rau hauv kuv lub siab. Kuv rov qab mus txog vaj txog tsev, Hnub ua teb los yeej mus ua teb, mus ua teb txog tog thaum twg yus sab lawm, xav txog kiag nws cov lus, yus sawv tsees mus nrhiav hauj lwm ua. Los nyob hauv vaj hauv tsev ib yam nkaus. Tso plhuav yam hauj lwm no, yus xav tias tam sim no kuv tsis busy, kuv tsis muaj hauj lwm lawm, kuv yuav tsum mus nrhiav lwm yam hauj lwm ua. Cheb vaj cheb tsev xwb twb yog, khaws khaub ncaws, khaws twj taig kom zoo hauv yus lub vaj lub tsev xwb twb yog. Tsis txhob pub kom yus tus kheej no tau mus zaum ib pliag yam tsis muaj nuj nqis nyob qhov twg. Kom yus tus kheej no yuav tsum ua txhua yam kom muaj txiaj ntsig rau yus thiab yus lub neej. Thaum twg hauj lwm dhau plaws lawm, tsawv kiag ntawv los nyeem. Kuv tseem nco tau lub sij hawm ntawd kuv caij tsheb hauv zos puag pem toj siab mus rau nram nroog, kuv yeej muaj rau ib phau ntawv nyeem. Vim rau qhov kuv pom tias tus xib hwb ntawd nws yeej qhia li ntawd thiab cov neeg tawv daj uas caij cov tsheb npas, tsheb lwm me los lawv yeej nyeem cov neeg tawv dawb, thov txim, tsis yog neeg tawv daj, lawv yeej tuav rawv phau ntawv nyeem. Ces kuv yeej xyaum raws ib yam li ntawd. Los txog niaj hnub no kuv thiaj pom tau tias, o, txhua yam ntawd yog txhawb rau kuv lub neej los txog niaj hnub no uas tau ib qib raws li kuv lub siab xav me ntsis lawm thiab. Yog li kuv thiaj xav tias yog ib qho, yog ib lub zog uas, ib lub tswv yim, ib lub zog uas dig yus lub siab, dig kuv tus kheej lub siab hais tias yus yuav tsum tsis pub yus tus kheej no tau nyob ib tsam los yog so ib chim yam tsis muaj nuj nqis, ua yam dab tsi ib chim yam tsis muaj nuj nqis. Es kuv muab tham thiab tham ua dab neeg los yog keeb kwm ntawm kuv tus kheej me me li no rau nej sawv daws. Yog thaum twg nej nkees nkees los yog nej tsis pom qab ua dab tsi, nco ntsoov hais tias yog yus xav kom muaj, xav kom yus lub neej hloov ib hnub tom ntej, yuav tsum tsis txhob pub kom yus tus kheej nyob yam tsis muaj nuj nqis dab tsi, nyob lub sij hawm tag mus dawb dawb tsis tau dab tsi los. Ncaj dab tsi ua dab tsi, tsuav yog ua yam zoo ua yam muaj nuj nqis rau yus tus kheej thiab yus yim neeg, thiab rau yus tus kheej lawm yav tom ntej. Xav li no ces yus yuav tsum nquag, yus yuav tsum ua tau txhua yam zoo xwb nyob rau ib hnub tom ntej. Es ua tsaug ntau cov tsoom muam los yog tsoom kwv sawv daws nej los mloog kuv qhov clip video no, kuv cia siab tias yog ib qho kev txhawb zog rau nej sawv daws. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm qhov clip video.